kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte ku bo bo por konfia tantu lokal tambe komo internashonal. Tremendo saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera, nos tin Boris tras di e konopinan. Un saludo pa tur nos oyentesnan tambe ku ta gusta e programa aki. Awe tambe nos tin kargá ku un par di deporte interesante. Mi rikí rumannan, kos ta grandi, kosnan no grandi, kos grandi a sosodé den na Boneiru, kosnan no muchu grandi a sosodé djis pabou serka nos hermana isla tambe, ke mèt den mundu di deporte. Ya bo sa, mi rikí, FFB ta broma! Futbòl ta dominá ketu bai aki na Boneiru. I nos ta ei pa duna bo tur e informashonnan ku nos tin pa di deporte pa bo stan awe. Lami dal un poko awa nan aki bo tende glu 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 awa nos ta bebe. Un saludo pa Ibi Serous kontentu di su alma. Kai sigu awe ki ratu nos abri nos liñanan i Ibi lo yama siguro. Nos a nos start romannan, nos start ku nos mundu di deporte. Nos kuminsá ku e parti di basketball na Boneiru. Na Boneiru tin basketball shownan. Na Boneiru tin basketball, anto e siman di desaroyo di basketball ta a tuma lugá di parti di Indebon. Nos a haña esaki tambe pa nos kompartí ku nos Televidentesnan tambe nos oyentesnan. Indebon i Boneiru Basketball Federation, BBF, ku sosten di Nederlandse Basketball, NBB, ta organisá un siman kompleto di desaroyo di basketball. Na sentro di e programa tin, òf mihó bisá, na sentro di e programa tin She Got Game. Un inisiativa pa mucha muhé, desaroyo ku sosten di NBB pa inspirá i forma e siguiente generashon di hungadó femenino na Boneiru. E programa ta kuminsá ku un klínika di basketbòl grátis pa mucha muhé dia 25 di febrüari na Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas. E klínika lo introdusí mucha muhé na fundeshi básiko di basketbòl den un ambiente debertido i di sosten. Mucha muhé di seis pa nuebe aña di kuator pa mitar di seis di atardi i mucha muhé di dies pa diesdos aña di mitar di seis di atardi pa shetor di anochi. Partisipashon ta grátis, pero inskripshon ta obligatorio pasobra lugá ta limitá. Por inskribí pa e klínika na Ta bòs e number nos tin ku bisa kinana, nos ta bisa mihó tuma kontakto ku hendenan di. Na Indebon kisas pa haña mas informashon pasobra inskripshon ta tuma lugá na https form.gli hdm oh masha kos e ta un un liña basta largu aki mi no bisa eso bo no ta bai kòrd'el e tòg pero tuma kontakto ku Indebon nan por duna bo mas informashon rondó di esaki. Durante siman Indebon i BBF ta organisá kursonan pa árbitro i entrenadó, duná pa NBB. E kursonan ta e promé paso den un trayektoria ofisial di sertifikashon pa fortalesé basketbòl den e region. Partisipantenan di Boneiru, Aruba i Kòrsou lo tuma parti. Representantenan di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Stasia i Saba lo reuní pa diskutí koperashon regional, desaroyo strukturalnan di kompetensia i inisiativanan futuro. E siman nos no por kontestá telefòn awor aki, purba despues di despues di e programa nos ta kontestá tur telefòn. E siman ta sera ku e torneo di basketbòl di Weganan Interinsular djabièrnè 27 i djasabra 28 di febrüari. Kampionnan di skol di e seis islanan lo kompetí ku Sürnam komo partisipante nobo. Ta bai tin kompetensia na nivel primario i sekundario. E torneo ku sosten di NBB lo mustra e mihó talento hubenil i promové union i deportividat. Manera mi a bisa bo, p'e hendenan ku ta interesá òf e muchanan ku ta interesá pa inskribí, den e kaso ku nos ta haña nan mester a pone un number di telefòn tambe, ya asina nos por kompartié mas fásil via medianan òf sigur via dje programa aki pa asina nan tuma pa nan por inskribí. Kòrda bo por chèk ku Indebon paso Indebon tambe ta den e parti Indebon tambe ta den e parti aki pues bo por chèk ku Indebon asina pa wak kon fásil pa bo por inskribí pasobra mi tin di menshoná e pero e ta un kos basta largu pa mi tin ku menshoná anto mi ta menshoná e spèl ei pa bo pa asina bo por bai riba e site asina pa bo por inskribí bo mes den e klínika ku ku ta bai tuma lugá di basketbòl. Interesante, manera internashonal awor aki NBA ta drei zetá tambe. Basketbòl na Boneiru, tremendo. Mara keto, esaki ta basketbòl rumannan, di vòlibòl si keto. Bo no tende nada di vòlibòl, Boris? Nada, nada bo no tende di vòlibòl. Ta ki ta pasando ku vòlibòl? Nan a trese e, nan a trese e, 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 manera, ah, manera mi amigo a bisa, nan a trese e skalchi ku flor ku tur ko entregá, tur ko di vòlibòl na hendenan ku sa di vòlibòl, pero nada nos no ta tendendo ki ta pasando ku vòlibòl, nan ta trahando trai, ta manera ko ku nan por forma un gobièrnu den vòlibòl tampoko. Ta kiko esaki shonnan? Ban vòlibòl, lanta riba hendenan ku ta tras di e parti di vòlibòl i lanta riba pasobra nan a trese koi den skalchi pa bosnan hasi algu ku vòlibòl pa mi. Pasobra nos no ta tendendo nada nada rondó di vòlibòl. Esei ta e parti ei. Anto asina nos tin ku bisa loke ku ta sosodiendo. Nos wak kiko nos haña aki. Ah, nos nos tin ku check esaki. Un saludo pa nos amigu Ryan. Ryan Marta. Ryan Marta ke nara. Bon, nan ta bon den koi basketball nei tambe. So nan ta wak, nan ta Miami Heat ku tur e kon nan na Merka nei. Nan ta nara, na, Ryan Marta, Feliciano, Ryan Marta ke nara basketball. Kiko nos por hasi pa pone Ryan nara basketball dia ku tin e weganan sa ta eskolar ku tin ei. Ki por hasi Boris? Por hasi algu negoshi ei komo promoshon? Sea, nos papia ku Sharit, nos Ryan Marta papia ku Sharit, pasobra por ta e narashon di basketball ei tambe ta un algu bon pa promoshon di di e parti di basketball. So Ryan nan ta sigui basketball hopi djaserka. Kon ta ku Miami Heat Ryan? Asina ei. Pa nos bin bek, laga nos bin bek Boneiru. Nos keda na Boneiru. Nos ta na Boneiru nos ta. Interesante! Of mihó laga nos pasa esaki promé, ku nos kuminsá aki nana, nos pasa riba e parti internashonal awor. Garcia ta kita título di WBC for di Barrios den un pelea di un banda. Asina ei, e ta bisa lo siguiente, e pelea ke a tuma lugá na Las Vegas, Ryan Garcia, ay, mi a kere ku ta Ryan Marta. Ryan Garcia finalmente a sigurá e úniko kos ku a skapa for di dje den su karera Profesional, un titulo mundial. E prome dos moketanan di Garcia den e pelea di di durante fin di siman a tumba Mario Barrios y el a y el a sigui sin problema pa un triunfo pa decision unanime pa cap captura e titulo di peso welter di WBC, cu ta World Baseball. Garcia. A sòru probablemente pa e aktuashon mas kompleto di su karera ora e huesnan a skore pelea 119, 108, 120, 107 i 118, 109. Garcia, 25 viktoria, dos derota i 20 nòkout asina a gana e título di WBC, el aña fa di WBC. Nos keda internacional tambe. Nos tin Barcelona ta bek den top di tabla di posicion di La Liga. Ta tin un optocht kende nan a kore net un siman largu pasobra Real Madrid tabata ta na kabes. Pero awor aki Barcelona di no, ta mi mes ta na bek na kabes. Pero ya, ta Real Madrid mes su falta. Ya, sorry, ta nan mes falta. O no, Boris? Bo comprende? Bo sa e ko den te blachi ku flor ku tur kor riba dje? Pero boso a mantené na kabes. Barcelona bolbe bin bin tuma rienda den La Liga. Saludo pa Miguel Martes alias Picha Bel. Siman pasá su telefòn ta pagá bon por añe ñun kaminda. Amo ayera no pero ketu henter dia nos telefòn a keda ring tur sort di mensahe a bini di parti di Picha Bel pa bisa nos kuantu wega sali di aya na La Liga. Tremendo. Esei ta den futbòl internashonal nos sa ku tin hopi hopi fanátiko di Barcelona ku Real Madrid na Boneiru ke ata dianan aki nan ta nan ta nan ta batayá masha pisá me. Awor Real Madrid no Real Madrid no Barcelona tin ku topa e siman aki nan tin ku topa Atletico Madrid ta mañan òf ta djarason òf djaweps pa Copa del Rey einan ta pa wak ki ta bai pasa Atletico Madrid di warda pasobra ku pasobra e ta bin pa saka sla un bia mas. Asina. Shonnan algu interesante a un notisia den den oranan di mardugá ka drenta for di Federashon di Futbòl di Kòrsou. Ah, tres di mart nan ta enfrentá otro. Ah, otro e otro siman ya. Sí, un notisia ka drenta ku tòg a kai òf hendenan nos por a verwagt e bini sí, ta ku Dick Advocaat no ta forma parti mas di e selekshon di Kòrsou ku tin ku bai mundial. Esaki ta pa motibunan netamente personal, manera nos tur por kòrda e último wega ku Kòrsou ta tin ku hunga kontra Jamaica pa wak pa nan klasifiká pa mundial. Dick Advocaat pa motibunan familiar, personal, mester a bandoná e kampo di e ekipo di e selekshon di Kòrsou i bai bèk Hulanda. I awe nos ta haña tende ku e no ta forma parti mas di e selekshon di Kòrsou i huntu ku su man drechi ku ta e dòkter ku tabata huntu kuné tambe a a hala su mes for di e selekshon pa motibunan pa ku bon loke ke a sali den media ta ku Dick Advocaat semper a bisa e ta skohe pa su famia prome ku futbòl. Esei no ta nifiká ku e no ta stima futbòl, ku e no ta ku kosa, pero den e kaso ku el a skohe pa famia, den e kaso aki e tin un yu ku ta sufri di kebrante di salú i el a disidí di skohe pa su famia pa atendé mas tantu ku su su yu. Dick Advocaat tin 78 aña di edat i el a renunsiá for di e selekshon di Kòrsou i na su lugá nan a pone e entrenador ku ta Fred Rutter nan a buta pa karga e tim. Fred Rutter a yega i manehá FC Twente, PSV i tambe Feyenoord komo direktor tékniko i awor aki el a tuma e mando pa sigui ku e selekshon di Kòrsou i den e dianan ku ta bin lo e bai nombra tambe su kuerpo tékniko ku lo e bai traha kuné pa e weganan amistoso ku ta na kaminda i kisas e tambe lo bai dirigí e selekshon di Kòrsou den e weganan di mundial ku ta kuminsá na yüni. Kòrsou tin entre otro Alemania den su grupo, e tin Ekuador tambe den su grupo i e tin Kosta de Marfil tambe den su grupo. Espektativanan ta grandi pa nos bai mira kon e selekshon di Kòrsou ta bai perfor kon nos ta bisa kon e ta bai desaroyá òf kon nan lo bai hiba nan promé kampionato mundial. Esei ta informashonnan ku nos ta tin pa loke ta trata e parti ei. Biniendo bèk Boneiru, la mi lora wak kiko tin na ofisina di FFB, pasobra interesante, tin hende ku tin hende no por sinta trankil riba nan stul awor. Tin hende, mira aki, tin hende ku no por sinta trankil riba nan stul, sinta rustig, dal un tiki awa, bebe un poko kòfi, trankil asina ei, rustig, bai nervionan, bai fresca e garganta. Asina ei, mientras tanto nos ta wak kiko FFB tin pa nos. FFB, hm. Moviendo bon. U 20 ta na caminda. Nan ta na Kòrsou kaba, nos a comprende. Ta berai ku ai? Nan ta na Kòrsou. E seleccion di Boneiru di U 20 ta na Kòrsou pa enfrenta ekipo di Jamaica. Kòrsou kontra Jamaica den Stadion Ergilio Hato. Ta ki dia wega ki ta? Dia 23 di fe. Ta awe. Ta awe wega ta. E selekshon di Boneiru ta topa Jamaica. Selekshon di Boneiru ta topa Jamaica aya na Ergilio Hato. E wega ta programá pa ocho or djanochi. No, Ergilio Hato no, na Jean Francisca, stadion di Jean Francisca e wega ta tuma na Rignald Jean Francisca. Pegá ku Ergilio Hato i si. Boneiru tin ku enfrentá e ekipo di Jamaica, e selekshon di Jamaica di U20. Anto nos haña lista tambe di e e hungadornan ku a wòrdu skohé tambe. Tin algun di Hulanda, nos pasa debe nombernan rapidamente asina aki pa bo. Nos tin Mauro Sicilia, Mauro Sicilia ta di e ekipo di Atletico Flamingo, tremendo hungador. Levi Marta, ay eh! Levi Marta ta yu di Ryan Marton, Darin Isenia, Joshua Frans, Leonardo Peters, Noah Marta, eh eh, Ryan kin ta hasi wega? Dos yu den den selekshon di U 20, Raketon, Ravion, Simon, Simeon, Santiago, Stijn van Rijn, Uruguay tin basta hungadó den den e selekshon si, Zairek Merenciana di Atletico Flamingo, Christopher Lammers tambe ta di Atletico Flamingo, di Hulanda tin Danior Sicilia, ta ku esaki ta e portero? Nan no sua, tambe tin Ivar Bakelar. Jafet Vlijt, nan tur ta bin for di Hulanda, Timothy Muller, Ronalgio Clydesdale, Clydesdale, asina e Ronalgio, ah un nomber un poco complica aki, Taimir Alexander, Roangel Pinedo Mateo, nan tur ei a wordo selecta. E head coach ta Rilof Janga manera semper ta dirigi e U 20 na Kopenhagen, e ta hopi bon. Ku Rilof ta atendé ku e hóbennan aki tambe, pasobra ora bon e hóbennan aki ta bai forma selekshon di hende grandi. Nos no por kontestá nos yamada awor aki, nos ta den programa, nos no por kontestá nos yamada despues programa lo mi yama. Nos tin den e staf tambe Adri Silberi, Renfit Santiago i tambe Pedro Rodriguez huntu ku Gregorio Winklar. Esei ta e staf ku ta dirigí pa e head coach tambe Rilof Yanga na kabes pa e parti aki. Kema interesante ta e nochi shona nos tin ku wak una no probablemente riba YouTube lo bo por bai wak e wega aki paso FF Concacaf semper ta ta pasa e tipo di weganan aki komo promoshon riba e red di YouTube pa e nos hendenan por mir'é. Ocho ora e wega ta aya na Kòrsou. Jamaica kontra selekshon di Boneiru. Pa nos bin bek keda den futbòl aki na Boneiru ora ta kore, ora ta bai. Hendenan ta por sinta trankil riba nan stul na kas i ken tu bai. Nan a disidí bai dal un kòfi si, nan a disidí bai dal un kòfi. Dal un kòfi, morde pida pan, mientras tanto ami ta glu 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 ku nos awa. Freskeando e garganta un poko. Un saludo pa Yolanda Eisen aya na Kòrsou skuchando. Asina, shownan bin bek! Federashon di Futbòl di Boneiru E kampionato di Federashon di Futbòl di Boneiru a kontinuá djabièrnè. Ai ai ai, un tabla bula den Stadion Antonio Trinidad ora ku Real Rincon a topa ku e ekipo di ATC, Atletico Terra Corra. Only Watching Boy a bin den gran forma ku nan DT awo si ku papel. Amo, Obi Winklaar ta mihó pa buska bo papel mai dies aña pasá nei, paso awo ke amo tin papel e ta marka historia ora ku ATC des por lo menos pa dies mi sa kuantu aña ku ATC ta gana Real Rincon. A yega empatá segun mi ku Real Rincon den e último dies añanan segun mi si òf no, mihó nos bisa ATC a dal Real Rincon ku skor di 3-1. Aya banda nan di ta isamente pia ta tin, otro di no ta basha Real a basha awa den biña. Aya otro un banda nan di sini ki no ta Real a kuminsá tèst su muchanan, prepará su muchanan pa futuro. Un tantu kos, Shonar, ATC a move tremendo. Ora bo ta bin, bin bon. Anto no bin ku kuenta niun story aki. Paso ATC a bin bon, ATC a bin ku esun tres puntonan legitimo riba tereno, bunita gol, bunita hugada di ta kon yama e guy? Don Pablo. Don Pablo! Amo Don Pablo ku e kohe riba banda links den no kana bin aden manda e muchanan bai kumpra pan sin sen, paso ta muchanan wak konta dje parse nan di manda e muchanan bai kumpra pan sin sen, entrega e bali no, amo bere ketu amo e guy kue kohe no drenta den area no. E di ku e portero, Tuma, ata aki! Bai busk'é den reda, asina pa gana di ekipo di Real Rincon ku di 3-1. I asina tambe pone nan mes ATC den un posishon klave pa kaya seis tambe. Pasobra awor aki bo tin ekipo di Estrellas ku seis punto, faltando dos wega mas pa hunga. Atletico Terra Kòrá tin 12 punto. Un wega mas pa hunga. cual bo por bisa practicamente cu un empate ATC ta clasifica sigur sigur pa buelta di seis, solamente un empate y aya banda nan Estrella mester gana su dos weganan anto por ta cu un averahe di gol tremendo pa asina pa wak cu nan por yega na clasificacion di e buelta di seis. Esey ta e situacion, sigui bay e e para ketu. Warda warda un rato, no abri liña ainda no. Warda warda un rato, warda un rato. Bebe awa trankil, no abri liña ainda. Nos tin mas informacion di deporte cu nos tin cu comparti cu nos oyentesnan. Ayera E e ta ke a pasa? Hombo, ayera tabata ta e e amigu di e otro amigu ya a enfrenta ekipo di Vitesse. Anto tabata ekipo di Vitesse ku den gran forma ayera mustrando nan apesar ku nan a perde bastante hungador den e kampeonato aki, nan hay un par bon ku ta kargando e tim bon tambe. Ayera a sa di gana di Juventus ku skor di ocho pa unu. Seis di e golnan tabata legítimo di ekipo di Vitesse, dos di e golnan di Vitesse tabata ta autogol di parti di Juventus, ku no ta pasando den su mion tempu. Ayera sin ta tin kuenta ku nan tabata tiki hungadó, nan ta tin sufisiente hungadó, pero e hungadornan no tabata ta den e forma pa asina duna un bon bataya kontra ekipo di Vitesse. Juventus ta pasando den su momentonan dificil, mesun cos cu ekipo di Arriba Peru tambe den su momentonan dificil, anto asina e cosnan ta canando y den futbol asina nos por bisa bo loke ka sosode ayera den Federacion di Futbol di Bonaire of fin di siman. Awor si nos ta bay abri nos liñanan paso tin hende cu ta contento nan ke yama Wak e telefòn ring un bes un bes aki. Awor ke liñanan ta abrí, tur hende ka bi bebe nan te ku nan kòfi, esunnan ku ke komentá riba e hazaña òf e e e partidaso di ATC. Hende nan itera kòrá ta kontentu no. Gunther Serous para ketu, Ibi Serous, nan tur ta kontentu pasobra historia òf un tanganaso di wega di ATC a gana Real Rincon. Yo nunca yama. E liñanan ta abri shonan. Bosan ke yama? Ay no. Nan a bai den silencio. Shonan, anto siguiendo tambe recordando di parti di Mundial ta na caminda no. Nos ta preparando tambe pa bin cu un programa completamente di Mundial concentrando riba tur e seleccionnan cu ta participa na Mundial. Esey sigur sigur nos lo bin cune den dianan cu ta bin ki. Anto mi ta trahando wak con nos por bin cu algun un algun pregunta ya asina bo por gana un premio tambe. Nos no sa con e kiko e premio ta pero nos por pensa den e direccion di e premionan di custumber. Esa nos tin wak con e sacu ta tambe. Bo mende Boris? Nos tin wak con e sacu ta tambe pa nos bin cu e preguntanan di Mundial cual por ta asina interesante. Hendenan ta gusta ora nos bin ku e preguntanan di mundial. Kòrda kuminsá lesa e bukinan di mundial pa asina nos por ora e preguntanan bini bo sa bo ta kla pa kontestá tur e preguntanan. Esei nos ta informá na bosnan. Sua no tin un yamada. Tuma pasa lia lia riba tur e noticianan di deporte. Ato yun hende no ke yama papia. Si no ta asina nos ta cera nos programa awe bay wak un come banda e mira na ello. Oh no Boris. Nos ta bay banda e cosa di ke nan no ke yama. Nan no ke yama. Mientras tanto manera nos a bisa bo nos ta pendiente pa sa ki ta pasa cu e parti di hey esaki tambe FFB tin ate bo a mira ey nan no por keda sin yama nan no por keda sin yama kòrda na Boneiru ta bai tin selekshon tambe di diferente pais ku ta bin hunga na Boneiru tambe den luna di mart nos ta bin bèk riba esei un bes aki òf despues yamada felis dia bon siman bo ta den aire. Danki igualmente. Aha. Un pabien grandi grandi pa ATC. Si. Atletico Capital di Tera Cora. Si. Pabien pabien. Cu ken nos ta papiando? Jeffrey. Jeffrey, como bay? Ba mira e wega of tende ba tende? Ya, m'a scuché na door mi ta ki dia mi ta ta ki dia wega ta? Djabierne toch no? Si, djabierne wega ta ta. Awel mi a scuch'e. Ah, bo a skuch'ele? Ah, no, ora bo skuch'ele na Bos di Boneiru ta mes kos ta mira bo a mir'é. Anyhow, un pabien grandi pa Tera Kòrá, Atlético Tera Kòrá, kapital di Boneiru. Aha, anto nan ta den kaya, praktikamente nan ta den kaya seis ei. Oh no. Si, tur kos ta den nan man ei pa nan mantené nan mes den kaya seis. Manera bo bisa awor ei. Aha, ok. Asina ei, bèrdat. Atlético ta den kaya seis, nan mes, nan tin ku mantené nan mes den kaya seis. Ai ta fásil tambe, un empate nan ta den sigur sigur. Amo tremendo un pabien tambe. Sigur sigur mi ke manda na Siki Couche shownan. Siki Couche mi ta skuchando su narashonnan arageto. E ta bayendo, progresando. Mucha homber ke a progresa masha hopi mes den su narashonnan. Amo, ta un delikades si ora bo ta skucha Siki Couche ki nara. Un tin kuenta ku Bai kumpra sèn sin pan ku ku n'ei mas no. Awor aki e ta dal e kosnan e narashonnan ta na kompleto un dos pasá pa ke ta drentando riba e banda drecha atakando ekipo di Real Rincon Pablo ta drenta kita kana bin aden kita un kita dos banda nan bai kumpra pan sin sèn pone bala riba e banda drecha atakando ekipo di ATC bala ta krusa ta bini e bala ta den gol. Bon, Ibi na yama we a nos ta bai sera nos programa. Sea, shownan, un saludo pa Ibi Serous, e ke yama no. Dikon? Ki nos ta hasi, Boris? Un saludo pa Erika. Erika, bo ta ei? Nada, nada ku Ibi we e den ta yama. Bon, bon, e yama den kuminsamentu nei? Si? El a tende ku ta Randy ta den programa i ke Mandy e no ta yama. E ta warda ora Rey ta ei. Asina. Anyway, Shona, nos wak aki noticia di deporte mas nos por comparti cu boso. Wak kico riba e rednan ta papia di deporte. Wak cu tin algo local di e otro deportenan cu tin na Boneiru. Pa nos wak kico ta kico. Asina. Nos djis wak riba e otro, den e otro. Nos wak kico e otro. Kosnan di deporte por tin pa Boneiru? No, nos no ta mira ku tin nada así. Tin un algu kian. Sí, tin un kos ku nos por kompartí. Nos bai riba Federashon di Beisbòl i tambe Sòftbòl di Boneiru. Awe nan a publiká lo siguiente, Pony Beisbòl Bonaire, Saturday 5 febrüari. Esaki ta dia 21 di febrüari, pero e esaki a pasa kaba, no? Sí. E wega esaki ta 21, sí, el a pasa caba, 21 di februari 2026. En todo caso tabata tin weganan cu a tuma lugar pa loke ta trata e e weganan di Pony League. Nos tin un oyente? Nos tin un oyente na liña. Yamada Feliz, feliz atardi. Bon bini. Renny, Sí. con ta cu Eric. Eric. Djis mi ke tende por ta cu kisas bo lo tende con sigui cu arbitrahe di Young Boys cu Estrella, anto ki con ta ki status di e cos ei. Bon, mi den e Bon? momentonan Ok, aki danki. mi tin cu Sí. bisa bo, mi no tin masha informacion con esei ta canando, loke si mi sa ta, loke cu mi sa ta cu ekipo di Young Boys a opta pa bai corte cu FFB. Esei ta e parti ku ta kanando n'e momentonan aki i parti di FFB riba e e parti di arbitrahe, no a menos komprende FFB ta trahando riba e parti di arbitrahe ta buska kontakto ku algun ekiponan envolvi den esaki, personanan envolvi pa atende e parti di arbitrahe. Den kaya nos a komprende, nos a komprende di ku. Di parti di hendenan di Young Boys, nan ta bisa ku te asta e parti di arbitrahe tampoko no a kana segun reglanan ku mester kana, anto ta juist p'e motibu ei tambe nan a buska kaminda pa korte. Nos tin yamada? Yamada, nos ta yegando e rekta final. Yamada bo ta den aire. Renny, bon tardi, kon bai? Frensel de Kianga. Frensel, kon bai ku Atletico Madrid? Tremendo, tremendo, tremendo den fin weekend Atletico Madrid nos a gana nos wega, anto ya nos ta den e prome kuaternan. Nos ta den e prome kuater anto pa colmo Atletico Madrid ta bisti men con cu ATC tambe tres color nan bo. Sigur sigur. Asina, con a bay cu ATC mes? Tremendo, completo completo, fiho fiho. Ba ba sigui e wega of ba tende wega? No, mi no a sigui e wega, rato rato mi ta siguié, pero na final ora wega kaba, anto mi wak anuncio ku abo pone ku ATC a gana. Ah, campanazo. Tabata sona un campanazo. Si, si. Despues cuanto tempo abo, abo cu ta hopi cerca di ATC, despues cuanto tempo un ATC ta bin gana un equipo di Real Rincon? Si, esey ta, si nos a yega mei di aña aki Renny, paso na mei di 2017, mi ta corda e dia precies, pero mei 2017 nos a gana Real ultimo den stadion na Playa aki, e tempo ey nos a gana na tres dos. 2017? Sí, mei 2017. Ke mende si nos a yega mei di aña aki lo ta nèt nuebe aña pasá. E ta da den Kasi nuebe aña pasá nos a gana nan. Den Kopa A, B, C, Kopa FFB den? E di ei, segun e tabata kampeonato normal. Ah, ok. E di no yega den e partinan di final ei. Segun mi e di dos buelta. Nos a gana nan tres dos e dia ei. Anto e gol di victoria tabata hinca pa e tempo ei un ex hungador di Real mes cu tabata Decho. Decho, Decho Piar, corecto. Si. Si, si. Tende ki Deki, ya cu mi tin bo na liña, con bo ta pensa di nos campeonato? Awor riba menciona dos buelta e tempo ei. Awor ki nos hungando un buelta. Sí, e ta un buelta Renny, bon e tabata dos buelta despues nan ta bai kaya seis, anto despues a ke kuater nan, awor ke nan hasi un buelta so esei mi no komprende dikon, anto despues bo ta bai kaya seis, anto despues kuater bai final, awor ki nan a lag'e un buelta mi ta komprende ku nan hasi kaya seis dos buelta awor aki, òf mi ta robes? Sí, sí, nan hasi kaya seis dos. Awel esei ta bon tambe, anto despues ta saka kuater, anto despues ta bai final. Ami ta e kampionato asina Renny, e ta bon. Bon. E ta bon, e ta duna un fair chance na na tur ekipo. Ok. Bon. Danki. No, un kos, laat mi lo bidai bisa esei, Ibi yama bo pasobra Ibi no ta na Boneiru. Ibi a bai Kòrsou pa kumpli ku un entiero di un famia. Anto dor esei e no ta na Boneiru. Ok, ok, ok. Bon, ya. Nos, bon, danki pa informa nos dje parti. Ya. Si. No, nos ta hopi contento Rene cu e victoria cu nos despey casi nuebe aña. Bo mes sa, benta un palo grande abou cu tin shete aña ta campeon, ta un un logro pa ATC tremendo. Anto drentando caya seis, no? Awel si, drentando kaya seis ta un viktoria na momento oportuno, anto ku ta habri kaminda pa nos drenta kaya seis. Ok, danki Deki. Bon. Bon, esei ta Deki, nos a kombersá ku Deki. Di nos parti forsa na Ivy Serous y su famianan. Pa e momento aki nos ta nos ta haci joke un rato pero ya dor cu bo no tin e informacionnan corecto nos a ya sa ki ta e motibo cu Ivy no a yama pero Ivy a yama na cuminsamento di e programa oh si el a papia cla nos lo lag'e drenta papia mesora e ora nos a bay cuminsa e programa asina pero ta awor e ta bezig ta cumpli cu su compromisonan. Pero ora ke bin bek le ta bin et le yama bek si, le yama. Asina e shownan. Mi ta kere nos ta yega tambe na parti final di nos programa di deporte di awe. Sperando ku taba el a kai na bosnan agrado. Un saludo pa Rudy Cecilio. Rudy di mi ta papia ku e kens ketu bai. Rudy tin like e nek. Rudy ke si no e e. So asi, danki pa tabata huntu ku nos den programa di djawe. Sperando ku tur kos lo bai bon ku tur hende i sperando ku tur kos lo sigui bon ku tur hende. Nos lo ta bek mañan ku mas notisia di deporte. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo na benta mira aki nos ta bisa dies galiña pa dies dollar so nos ta cambia e campaña ta un galiña pa un dollar ke men di bo bin cu shen dollar bo tin shen galiña ke men di ya bo sa hendenan cu ta organisa barbecue cu traha sopi galiña galiña stoba cu tur e cosnan awo ta ora pa bo cumpra galiña ta bay bo ta bay mira ki shen dollar. Shen galiña, magina bo ruman Enrique, ta na Punta Blanco Chicken Farm so so bo poñe poko di den siman fin di weekend nos a topa ku Wino contento di su alma pasobra di galiñanan ta bai manera pan cayente galiña ta bini aden galiña ta sali na Punta Blanco Chicken Farm numero telefon ta shete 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 sinkuenta diesdos nan ta bende galiña pa un dollar so bo ta haña galiña masha grandi me yen yen pluma. Bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm. Enton segun ku bo ta bai pariba na Punta Blanco nobenta, bo no sa unda nan ta keda, e galiñanan mes ta reda nan mes. Bo ta tende kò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 dèk. E galiñanan ta buta webu, pasobra ayanan tambe bo ta haña miyon webu, nan ta seka wing bo ta haña nan. Anto nan tin ora bo tende gainan tambe ta kanta no, e gainan ta kanta kòkòyòk, esei nan sin ta buta webu, nan bo tende kòkòyòkò. Kumpra nan tambe. Pasobra bo benta nan den wea, den stof, den panchi, den fòrnu, riba kandela, den grel, unda ku bo benta nan, nan tambe ta bira galiña, galiña. Rey Fireworks shownan, Rey Fireworks ta e persona ku ta tira e mihó shownan di vürwèrk aki na Boneiru. Rey Finis ta esun ku ta tira e shownan di vürwèrk tremendo. Su number di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta. Shete nuebe sinku sero tres setenta, anto kòrda bon, shete siman delantá tuma kontakto ku Rey, paso Rey aki ta tira e miyon vürwèrk na manera mi a bisa bo. Shete siman delantá, esei ta pa e regla tur papel, regla tur e parti di safety, siguridat, zòrg pa tur kos ta na òrdu, pa e show ta tremendo. Hendenan ku ta selebrá dia Rincon, hendenan ku ta bai pone dia Rincon, kòrda bon. Tuma kontakto ku Rey, pasobra Rey ta tira e shownan di vürwèrk muchu mas mion. Anto si bo ta bai kasa, show di vürwèrk, Rey Firework. Si bo ta bai divorsiá, manera e Rey Firni, e ta yuda ta tira e show di vürwèrk ku ta kore mion show di vürwèrk pa kore ku fuku, kore ku baisait, kore ku kasá, kore ku tur tambe. Anto e ta tira e vürwèrk pa trese esunnan nobo tambe paden. Bo a komo paden? Manera Boris Gideon mete pone un show di vürwèrk, e ta yama Rey Firework, pasobra e tin pensá di. Trese e Sí, nan mes, no? E ke trese e e nan bon, yama nan bon bini ku un tremendo show di vuurwerk di Rey Firework. Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano i tambe Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora di servisio shete bia pa siman di, e mira aki, e servisio di chupa burpùt. Bo burpùt ta yena, ta ole stinki ki banda, bisiñanan ke muskita ta lanta. Ai, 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 Flamingo Heavy Equipment ei mesora nan ta yega, hisa e slang benta ei den. Ora nan benta e slang ei den, nan ta hasi Zui ke koi! Bo burpùt ta bira limpi, limpi, anto ta ole dushi tambe. Nan di kuenta di muskita bula bai bin aki nan. Tende nan di Flamingo Heavy Equipment ta duna bo e servisio di chupa burpùt. Nan number di telefòn ta shete ocho seis 25 55 785 3703 700 64 79. Tambe nan ta duna e servisio di laba e bakinan grandi di shushi ku tur eseinan. Nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Esei ta pa bo rosa tereno, pa bo traha bo proyektonan, bo kas, bo edifisio, whatever ku bo ke traha. Nan ta bin rosa bo tereno pa bo na. Pa bo por hasi e parti tambe. Enton si ta planta bo ke planta, nan ta rosa kunuku tambe. Pa plug bo teranan pa nan por pone bo planta, bo fruta ku bo berduranan pa pueblo por haña kuminda lokal pa nan kome. Esei tende nan di Heavy Flamingo Heavy Equipment. Awe ta dia di kome tro, awe ta djaluna no. Ora ku ta djaluna abri siman kome salu. Habri siman kome salu. Na unda nos ta kome we Boris? Na Omiras. Ay, de cuenta ku e puntra mes to. Na Omiras nos ta Omar bo ta ei, Lupita bo san ta ei. Para ke to. Ma awe nan tin bonchi kora. Nan tin galiña stobá, balchi di karni. Tur ta se ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so. Of ku spinashi, berdura erebé of salada bèrdè, esei ta na Omira. Kaminda bo ta kome salú. Anto si bo no por bai buska bo kuminda, pasobra bo doño trabou no ta laga bo sali, bo ta bis'é, bo ta yama e numero di telefòn shete nuebe seis, binti ocho, binti seis, nan ta trese bo kuminda te te kaminda ku bo ta. Bo ta kome masha riku. Ora bo tin ku paga e deliver tambe, paga e kuminda, nan ta tres'é pa bo te kaminda ku bo ta. Kome na Omira, shonnan. Ora bo kome na Omira, Bo ta lanta un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsnabí. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Ritmo bo ke? Ata ritmo. Bon ta sinti nada. Amigunan di infancia, amigu di mil campaña, ora esun a trompeca, e otra hala pia fo'i dje, bende yerba di su amigu, usando e pretexto cu t'e mes a busque, awor e tin cu para wante. Amigu di infancia, amigu di mil campaña, ora esun a trompeca, e otra hala pia fo'i dje. Tata mi ke pidi bo, proteha mi di amigunan ku bo por derota ta enemigu mi mes lo vigila. Ay amigu bo, bo ta traicionero, ay bo ta mal amigu, ba troe troe, ta riku ku den bo kara, laga bo bira bo lomba, ora bo bira bo lomba, nan ta subi bo lomba. Nan ta manipulá, nan ta polarisá, nan ta hunga komedia, nan tin hopi buelta. Ay esei no ta amigu, bo ta un mal amigu. Ta riku bo den bo kara, laga bo bira bo lomba. Ay amigo bo, bo ta traicionero. Ay ba droe droe, esey no ta amigo. Arico bo den bo cara, laga bo bira bo lomba. Ton ora bo bira bo lomba, nan ta subi bo lomba. Nan ta manipula, nan ta polarisa, nan ta hunga comedia, nan tin hopi buelta, nan ta manipula, si nan ta polarisa. Un de man embriawa, den otro man gasolin. Ay ba droe droe, esey no ta amigo. Pisa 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 pisa, traiciona un amigo. Nan ta na bo cosa di un fracaso. Hipocresia, abuso y confiansa, trabou di fa. Ay bord un temper, duna bo mal nomber, papia cos cu bon sa. Ay lansa mentira, paga malo cu malo. Ay pisa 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 pisa, traiciona un amigo. Nan ta na bo haci malo pa malo. Fui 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 fui. For di Boneiru pa rònt mundu, ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di kredito yen benifisio ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online of den branch. Nos ta MCB, nos ta hunto ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor kontribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku stima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking. Terminal di pago sofistiká. Di pariba te pabou, 12 ATM pa brinda bo rònt Boneiru. Mainta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Otro edicion di Tras di Noticia pa beja luna 23 di februari, drentando e ultimo siman di luna dos caba di aña 2026. P'esey nos no por dicidi riba tempo, nos tin cu haci cos na tempo, so tempo ta bay laga nos, tempo ta warda nos. Manera tur siman, un bon siman, bay pa bo soñonan, bay pa bo metanan, e por dura largo, pero ser determina, carga bo responsabilidad y logra haci'e y logra bo meta manera bo kier. Awe nos invitado cerca nos ta dos persona, uno ta e lider politico di M21, Daisy Coffie, compaña pa presidente di e organisacion M21, Carlos Matera. Lopez Lopez Matera. Natera, Natera no, no Matera, cu N, N di nochi. Exacto. Ahí nos ta, bon. Bon bini. Bon dia nochi. Masha masha danki pa e invitashon. Bon dia na tur ku ta sigui bo programa tambe. Kontentu di por ta un biaha mas den e programa di Nos Tur Ta Siña aki. Ey, man wak. Sí, mi tambe ta spera ku nos tur ta siña wea hopi kos. Mi ta kontentu ku Carlos tambe por a traha tempu pa kompañá mi awe na e sita aki. Nos a kuminsá un siman un luna Despues cu tabata tin e noticia cu e coalicion actual no ta por a conta cu mayoria mas di cinco, cu tabata tres di Democrat, uno di M21 y uno di señor Vrolijk, na momento cu señora Salma Silberie a bisa cu e ta sali for di e coalicion, fraccion di Democrat, e ora e fraccion di Democrat a bira dos persona y anochi el a bisa e ta hala su sosten atras for di coalicion gobierno. Pero el a bisa e ta bay oposicion tanten cu no forma gobierno, la mia meta tolera e gobierno sinta, pasobra e ta haci niun move tante cu tin gobierno nobo. M 21, Na e momento ei, kico a pasa cu e coalicion? El a kibra? Naturalmente coalicion a kibra anochi pasobra nos a firma un documento, un acuerdo di coalicion cu ta mara tambe den acuerdo di gobernacion. 20, si mi no ta ekiboká, 20 di òktober nos a hasi e akto di firmamentu di nan. Bou di esei ta tin sinku firma. Si un miembro kibra òf kita e sosten, outomátikamente unu koalishon ta nifiká un mayoria di un totalidat. E un miembro ku a kibra òf ku a kita e sosten, outomátikamente e ora ei nos tabata sinku, e e kantidat di hendenan ku a keda aktivo den e e situashon ta bira kuater, outomátikamente no tin koalishon mas. Pues esei tambe ta algu ku mi ta tendiendo últimamente enormemente hopi biaha wòrdu menshoná over di koalishon, koalishon. Koalishon aktual i ku supuestamente ami lo ta parti di koalishon aktual. Nos no tin koalishon aktualmente. Aktualmente nos. Tur hende riba nan mes. Tur hende ta riba nan mes. Nos ta bezig si loke ku a sobra di loke tabata koalishon. Nos ta yamando e un koalishon di minoria pasobra ku hoe dan ook bo tin ku karga e responsabilidat te kaminda ku por pasobra niu tur hende tampoko no por hala atras sinta man ku pia krusá anto mira Boneiru sin nada nada tuma lugá. Pasobra mi ta kere mester ta kla pa tur hende ku si esnan ku ta sintá n'e momentu aki den e e parti òf ku ta funshonando komo e e koalishon di minoria, si nos hala atras outomátikamente diputadonan tambe mester hala atras. Anto e ora ei un tin niun ni ningun, ni e koalishon, ni un koalishon, pero tampoko e ora ei lo no tin un kolegio. Ok, ke mehor ta establesé ku tin un koalishon di minoria si. Wantera mi ta bin bek. Kompartí? Kompletamente. Abo ta e parti organisatorio politikamente. Sí, felis atardi. Ok, sí, perdon, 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 sí, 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 perdon. Danki pa e oportunidat un bia mas di habri mikrofon pa M 21 trese un mensahe klarito manera semper. Ok. Te men parti, e parti organisatorio ta comparti loke e lider politico a caba di spliki. Nos ta traha di un forma conhunto, semper. Perfecto. Anto nos ta comparti y apoya. Otro. Loke nos lider politico ta trece dilanti y awor aki especificamente tocante e punto cu nos ya caba di prunta si. Mesora ora mi ke puntra bo, fuera cu nan ta bisa bo ta den coalicion ainda y bo a bisa si den sentido cu ta den minoria. Dus no coalicion cu ta sostene gobierno, pero coalicion Sali for e palabra coalicion pasobra ta trece confusion. Ok, sa ke? Tin otro ta bisa si, pero bo no por move einan, bo por bisa si, pero bo tin un acuerdo cu democrata. Kico esey ta? Esey tambe ta hulandes, bon hulandes nan lo yama e larikoek. En berdad despues di eleccion di binti 23, M 21 hunto cu Partido Democrat Boneriano a firma un acuerdo di cooperacion den oposicion. Boso anda den gobierno? No. E acuerdo ey a caduca of nos a termine e momento cu nos a firma e acuerdo di coalicion 20 di october binti 23. Automaticamente e mester a caduca tambe pasobra e tabata un acuerdo di Koperashon den oposishon. Nos no ta den oposishon mas den momentu ei, pues nos a hef op e e akuerdo ei i no tin niun akuerdo mas despues dje nanan entre M 21 ku Demokrat, ku eksepshon di e akuerdo ku tabata tin di koalishon ku nos a firma pa por a forma e koalishon pa por a atendé ku e gobièrnu. Ok, ke men M 21 no ta mará na Demokrat? No, M 21 no ta di ningun forma mará na Demokrat. Nochi a puntra mi awor ei kiko a pasa despues ku Salma a entregá su karta. E siguiente dia e koalishon di minoria e momentu ei kaba, pasobra fe ora e karta wòrdu publiká eigenlijk nos a e momentu ei nos a bira koalishon di minoria. Nos a sinta huntu, nos a tene un reunion i for di e momentu ei ya kaba a spreek af, a palabrá ku kada ken ta riba su mes den loke ku a sobra aki pasobra e koalishon ya kaba no tabata eksistiendo. Anto ta p'esei tambe for di mi promé entrevista e mesun anochi ku Salma a entregá su karta na na señor Gezaghebber, e mesun anochi Aymed a hasi un entrevista ku mi persona I den e entrevista ei ya kaba mi a menshoná. ku M 21, konsiderando e situashon ku a tuma lugá, M 21 ta habrí pa sinta na mesa pa por deliberá i wak si por aportá na yega na un formashon di un koalishon nobo. Ok. Ke men e petishon na abo di parti UPB ka tuma inisiativa pa bai kuminsá forma pa ku abo lo mester deklará ku bo ta parti di e koalishon no tin ningun base. Ripití pa mi atrobe e lastu pida. UPB segun mi ta bisa pa bo sigui sinta na mesa ku nan bo mester deklará Ku bo no ta parti dje koalishon, bo tin ku trèk terug for dje koalishon. Sí, no. Esei ta un eksigensia di UPB ku na mi konsepto bèrdat no tin niun sort di base. No tin base. No. Anto by the way, e promé invitashon ku mi a risibí pa bai sinta na un mesa tabata di UPB, sin niun kondishon. E úniko kondishon ku ta tin ta pa mi a firma un akuerdo di un Intenshon. di intenshon i e momento ku mi a kaba firma e akuerdo di intenshon mi a wòrdu Partisipá ku den un posibel formashon di un koalishon ku M 21 ta forma parti di dje, M 21 lo no bini na remarke pa haña un diputado. Oké. Anto esei eigenlijk a wòrdu kohí ora ku ami a bisa. Pero prueba bai ke si, ora ku despues ku bo a firma direktiva. E intenshon no tin nada malu, bo ta e sinta papia. E ta despues ta bisa bo kondishon òf lo muy probablemente bo no haña diputado. Segun mi bo a bisa ora bo sera bai konsultá ku bo achterban. Sí, ma ma geef aan e momento ei na mesa, despues di a kaba firma ei, ku mi lo honra e akuerdo di intenshon ku mi a kaba firma, pasobra mi firma ta pone ei riba kaba, pero ku pa pa e partisipashon ku M 21 lo no Ta bina remarke pa un diputado den un posibel formashon di un koalishon, e pida ei mi mester bai bek mi direktiva di mi seno. Anto esei nos nos Duna e palabra ori, kiko pasa? Sí, pues, ora ku ora ku nos atende di nos lider polítiko kon e situashon tabata ta, kon e situashon a bai, absolutamente nos no a bai di akuerdo ku e e posishon ku Esun ku tabata yamá pa forma pa intenshon di forma un posibel mesa di negosiashon tabata tin serka nos. Pasobra mi a tende diferente bia e historia aki, anto mi ta bai ponele den otro vibe. Si. Mi ta invitá Daisy na mi kas, bini na mi kas, bin kome na mi kas. Daisy ta tresi pastechi, mi ta traha un par di arepita, Daisy ta drecha e mesa, pone stul, pone tur kos. Ora ku ta kla, Daisy danki pa tur kos ayo. E tabata un invitashon pa kome of catering mi tabata mester di Daisy. Korekto. Bo ta komprondé? Anto, ora ku Daisy a bai den e e promé reunion ku el a wordo invitá, anto el a bini ku su bon intenshon di firma e e dokumento ei pa kuminsá un proseso di kombersashon, anto despues el a haña e informashon ei ku ta For di nos punto de bista como partido completamente desigual e irrespetuoso, mesora Daisy a bini cerca nos na nos seno, el a comparti su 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 pensamento y absolutamente nos tabata 1000% di acuerdo cu Daisy su posicion, pero sin embargo tambe nos a sigui pusha pa bay. Boso bay anochi ori. Completamente pa bay den e siguiente proceso, pero Teniendo en cuenta cu nos posicion tabata completamente diferente na loke e a wordo plantea na comenzamento. Correcto. No anochi, paso esaki tabata e prome E prome dia, na cas di Señor. No. A ta tin un prome ke esey tambe? Si, ta esey mi ta bisando. E prome conversacion tabata entre señora Craane cu mi persona. Prome, un tres dia na e prome cu e conversacion cu nan ta yama number uno cu a tuma lugar na cas di señora Craane. Dus e pida di bay seno bek aki a tuma lugar. Prome cu bo bay e cas? Prome cu mi a bay e cas. Anto mi a informa tambe señora Craane cu ora cu mi bini na e mesa Lo mi tin sierto pregunta pa mi hasi promé ku mi tuma un desishon si mi ta sigui partisipá na e mesa di kombersashon. Anto na e kombersashon di dos ei, di dos pa mi ku nan ta yamando uno, ora ku e reunion a habri ami ta un pregunta, mi a pidi palabra pa mi a hasi un pregunta. Mi pregunta tabata ta na esnan ku tin na e mesa sintá, si nan tur ta kompartí e pensamentu Ku ta catering, bo ta di catering. señora Craane, ku sí, ku M 21 Daisy tin ku bin bin cater. Sí, Dus bin den duna apoyo pero no pidi nada. Eksakto. Sí. Mi mi ta ni bai riba ni pidi nada. E echo ku nos no a ni kombersá Sí. kontenido ainda, pero ya kaba ta bisa mi ku no ta bai tin un diputado. Bo no ta bai haña un diputado. Anto asta mi a puntra pero dikon ami lo no haña un of dikon M 21 lo no por tin un diputado, anto a kontestá mi paso no ta bo a kibra gobièrnu. Riba e pide mi asta kontestá ke mende ora ki. Ta tin un regalo pa esun ku a kibra gobièrnu. Eksaktamente, aparentemente ami a hasi e pregunta e ora ei ke mende awendia algu ku eigenlik no mester pasa, ora ke pasa ta wòrdu. Gratifiká. Sí, e ta wòrdu premiá. Bo ta haña un premio e ora. A bisa mi ku mi situashon di onderhandel lo tabata diferente si ta ami a kibra e gobièrnu, si ta ami a saka e stèker. Oké. Pero pa ami tabata importante pa mi sa, pasobra kòrda ta señora Craane a partisipá mi e informashon. Ami pa pa ami tabata importante pa mi sa si e sobranan na mesa, Ta si ta kompartí. einan ta kompartí e. E pensamentu ei. Anto na mesa einanan e ora ei ta tin Salma tambe tabata tei sintá. Salma a haña ta haña ku si tin tres partido, tres diputado, kada unu por haña un diputado. Di MPB tambe a bini e e remarke ku e kombersashonnan lo mester kana a base di igualdat, meskos ku ami tambe a trese dilanti ku nos mester por kuminsá a base di igualdat. Nos no por kuminsá ku fo'i komienso kaba ta partisipá na mi ku nos ku nos komo M 21 lo no haña un diputado. E personanan di di representando UPB no a duna niun kontesta. Nan tabata purbando na ban kombersá kontenido, ban riba e kontenido, pero ami ta ke sa promé ku nos bai kontenido pasobra si nos sinta Dos dia riba contenido, anto na final ke tu bai ta resulta cu mayoria ta sostene e pensamento ey, anto e rey pa ami ta tempo mi sinta perde na e mesa y nanan e ora. Correcto. Y un remarke riba loke Daisy ta bisando, no ta nifica cu e intencion di e 21, den e caso di Daisy, e prioridad tabata papia di di diputado, pasi pasobra asi a wordo plama den diferente redu cu tin den caya. No, E koi di diputado a bini banda di e esnan ku tabata tin e kontrol di e parte di e mesa inisial. P'esei Daisy na su momento E ta ke el a bin, klaridat. of course, Sí, si sorry. no, si no no tin no tin sentido pa nos sigui den un un negosashon kaminda nos no ta bai haña fruta. Ok. Kon bo por splika ku n'e mes esun di promé di nan, ku abo ta konsiderá di dos, ta sintá señora Silberi ku a bisa den el ta ke ta bai oposishon. Ta ke ta sintá asina? Ami a komprondé ku lo a invitá señora señora Silberi na e e reunion einanan komo ku ta e ta e persona ku a tumba e gobièrnu i ku lo ta bon pa e ta ei pa apoyá einanan pa yega na un formashon. Señora Silberi mi ta kere Cu su razon despues di e prome rondo ey paso ora cu nos a nos a haci e prome rondo y a pega eynan cu ami a trece riba mesa ok bon paso prome instante mi di ok lo mi ke keda e ora ey cu mi diputado cu mi tin paden caba cu nos diputado cu nos tin paden caba paso e ta haciendo un bon trabou no ta un hende cu no a funciona mi ta pidiendo pa nos keda cune esey no por ok mi di ok bon fine awel. Kada ken un diputado, no ta interesá òf no ta importante kua frakshon, kon frakshon no, kua kua kartera di diputado. Tres tres frakshon, tres diputado, kada un un kartera un kartera di diputado. E momento ei a bisa no, nos ke keda mantené na e parti di un vakgedeputeerde pa e kartera di finansas, anto eri no tin mas no tin mas mas espasio. I oke bon awel ban anto pa tres vakgedeputeerde. Anto ta einanan e ora ei a wòrdu bisá dor di e representantenan di UPB, laga nos schors e reunion. Señora Chirino Felida no tabata ni na Boneiru. Mi a tende señora Chirino Felida sali konta de de todo un poko over di e kombersashon aki, pero señora Felida Chirino no tabata sintá na e mesa ei pasobra no tabata ni na Boneiru na e momento ei. E dia ei anochi señora Felida lo mester a yega Boneiru, enton yori nan a bid nan a geven aan laga nan Warda wak tambe un yega. rato, no warda yega no pasobra nan ta yega pa por a kombersá pa nan bai yama kuné pa wak si nan por haña kontakto pa overleg, anto nos a posponé e ora ei e reunion òf verdahe Te manera anochi, posponé no. anochi si. Dus ora nos a bai anochi na e pa ami di tres reu di tres mesa tur pensamentu a keda meskos. Ami no ta no no tabata ami ta haña ku oké kada frakshon por haña un diputado. Na e mesa anochi ei señora Salma a manda informá durante di atardi ku e lo no bini mas na niun mesa, na e mesa ei anto. Dus señora Salma no tabata tei. MPB tambe a geven aan ku nan ta haña tambe a base di igualdat kada un di e frakshonnan por haña un un diputado. Sin embargo, señora Craane a duna di konosé ku nan no ta kambia di pensamentu. Si nan por bin ku un otro vershon ku nan vakgedeputeerde ku e vakgedeputeerde por keda sinta te ku te ku december, anto e regeinanan dus ora begroting kaba wòrdu stipulá i Begroting 2027. Sí, anto e ora ei M 21 lo por bin ku su diputado. Loke pa ami e kos ei no ta zona ni lógiko ni imposibel por ta un proposishon serio. Oke. Pa mi hala purba hasi un komparashon ku òktober 2023. Eigenlijk e mesun situashon. Un demokrat ku tres asiento, un Daisy di M 21 i un Seril Frolo ku awor aki laga nos bisa mi por bisa kompara ku ta Hennyson Thielman òf Salma si bo ke. Dat maakt niet uit. Pero e ta bai pa tres di demokrat versus dos otro hende. Dus un frakshon di bo. E e diskushon tabata meskos bo ta nos ta bai traha huntu pero ami tin ku haña tantu diputado abo tin ku haña tantu. No, nos a sali e e biaha ei nos a sali sinta su manisé despues ku gobièrnu a kai anochi su manisé mainta nos a reuní i nos a promé kos nos a pasa riba kiko ta e kos e puntonan ku nos ta kere ku mester bai traha riba dje. Ora nos a kaba ku e puntonan ei pone nan riba un riba un liña einanan nos a bin oke ken nos ta bai laga atendé ku e asuntu aki den e parti di ehekushon, dus BC. I nos a sali for e punto di bista ku nos a kuminsá traha. Mesora nos a bisa ban pone tur hende ku lo por ta un kandidato ku por funshoná. Sí, den e funshon ei, nos a pone tur riba un lista, nos a tin manera un binti piku nòmber nei, di tur banda. Dus, bai bin, bai bin. Sí, dus no tabata ligá na ni partido ni nada. Nos a wak ègt kapasidat i i abilidat i konosementu di e personanan. Anto, en reali, en prinsipe nos tabata kier a bai ku tres. Manera nos ta yama nan vakgedeputeerde. Ta ora nos a pone e prome dosnan ku òf ku nos a skohe e prome dosnan anto ku nos ta pasando den e sobrá di lista anto un dado momento mi no ta kòrda ta ken a hasi e remarke pero ken ta bai karga e vra politiko politika pa tres vakgedeputeerde paden anto ta asina Ora bisa ku demokrat ku tin mas grandi e tin laga nos laga si en bes di buska un di tres vakgedeputeerde laga un De politiconan bay e di tres ey, anto tur hende sa mi historia, ami no tin un number dos riba mi lista mas, dus ami sowiso. No, pero e ta logico, e asignatura di e partido mas grandi ta a vislumbra den e puesto di mas pisa, de finanzas. Nos a laga, e momento ey ainda no ta tin ni sikiera cua puesto. No, ma awor. Ta bay pa e tres hendenan, anto nos a bisa ok, nos ta conhuntamente laga Clark bay pa por vang op e. Sí, sí, es parte político. Pa e otro dosnan. Duidelijk. Dus no ta tin boca bay bin, ni, ni, ni sí, ni no, ni, ni esaki sí, esaya no. Simplemente nos a sinta mira Ok. cua ta esunnan cu lo por a funciona. Pa nos cera e pidi, pasobra e capítulo ta cerado si cu bay nobo, bosan, nos si, nos, nos por sigui keda bay patras. Con abo Presidente nobo di e organisacion, un organisacion hoben, un organisacion cu haci su best, e ta den Eilandstraat, un organisacion cu tin cu bay den futuro. Kico bo ta sinti henter e efecto ki ta haci, uno, cu politica en general na Boneiru y cu si ki efecto e tin riba M 21, positivo of negativo? Pasobra abo tin cu analisa patras. E ta haci, e ta dilanti politicamente, abo ta e parti organisatorio. Pero, pero a la vez e ta, e ta dilanti den parte politico, pero e ta. Sí, lógico, parte di e organisacion tambe. Exactamente, tambe nos ta, pasobra nos ta traha como un team, bo ta comprende? Nos no ta, nos no ta wak e figura di lider aya riba leu cu, cu belanan cu tur, nos, bo sa no, no, e, e no ta asina. E no un santo. No, e, e 21 ta tin otro style di, di organisacion y di trece y haci nos politica. Ok. Nochi, pa nos, pa keda clarito un bia mas, pa nos, no solamente den e caso aki cu nos ta papiando, sino den tur accion. polítiko, estratégiko o organisashonal di M 21, rèspèt i igualdat ta e base di tur kos. Si nos no tin rèspèt. No bira konfiansa. Well, of course. Pero e rèspèt i e igualdat ora ku bo ta bai hasi algun akshon ta básiko. Correcto. Si mi si mi ta bai sinta papia ku Nochi awor aki, mi tin ku konfia riba riba Nochi, pero mi tin ku mester tin rèspèt riba Nochi tambe. I mi tambe pa ku bo. Kompletamente. E mester Anto mester ta esei un esfera di igualdat kompleto. Korekto, korekto. Anto un trato igual. Oke. Eksperensha pa M 21 ta ku no tur hende tin e mesun pensamento ku nos, afortunadamente, pasobra ainan nos ta marka e diferensia. Nos sí ta bini ku un respeto i ku igualdat ora ku nos ta ke ora ku nos ke papia ku otronan. Pasobra Daisy mes komo lider, durante e trayekto ku nos ta papiando awor aki, e tabata tin oportunidat di senta den sinta den otro tipo di setup. Nos a sinta siman pasá ku Partido Demokrat den un ambiente kompletamente respetuoso i di igualdat. Ojo, matematicamente Democrat ta mas grandi cu nos, pero politicamente den e mesa caminda nos tabata sinta, nos tabata tin un trato igual. Aynan e diferencia ta. Anto esey ta un siñansa pa nos como organisacion, pasobra ora cu nos a bay cu e bon intencion cu Daisy a bay sinta papia wak ke solucion por bini, pasobra nos wak nos tin menos cu un aña Prome ku elekshon. Si ta. Sí, sí. Bo sa, analitikamente papiando ta menos ku un aña pa nos elekshon beinti beinti shete. No ta tempu di bringamento, di buska kin tin mas poder, ami ta un partido di mil aña, ami ta un partido. Pasobra nos a tende yen di kos diskriminatorio nochi, ku nos ta chikitu, ku nos ta kiko. Kual chikitu ku M 21 ta? Nos ta en 21 y nos tin un posicion den Raad y nos tin un peso tambe. Esey ta algo cu pa nos organisacion e ta clarito, no solamente pa e lider, pa mi como presidente di organisacion, sino pa sobra e team di en 21 ta clarito. Anto bo tin cu wak e e e app group cu nos tin riba WhatsApp Kon nos hende ta apoyá nos? Nos hende mi ke men e grupo di lidernan ku a bai elekshon huntu ku nos. Esei ta nifiká algu. Nos ta hasiendo un bon trabou. Anto Daisy tin tur e konfiansa i tur e apoyo di nos banda. Tanten Daisy ta hasi uso bon uso di rèspèt i igualdat komo balor prinsipal di tur negosiashon. Perfekto. Ke men esei bo a sinti falta di dje? Entonces esei MDO no ta participa di dje? Absolutamente no si. Awor bo bo tin experiencia politico los for di Boneiru. Bo bo a experiencia un cos asina? Nunca. Nunca. Na Venezuela bo tabata tin diferente bo sa caminda di Coriente. coriente politico di tur sorto, socialdemocrata, cristian, kico, tur sorto. Pero ora cu bo tabata sinta den un mesa pa papia, Pa papia di futuro, pa papia di proyectonan, seriedad, confiansa, igualdad y respeto. Ora cu nos ta afo, nos ta bringa cu otro na nivel politico. Pero ora cu bo ta sinta den un mesa anochi, den un mesa di negociacion, bo mester asumi e responsabilidad cu bo tin. Anto, mi tabata expecta otro tipo di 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 acercamento, di actitud. No loke nos ta bibando awor aki, cu lamentablemente nos tin mas cu un luna. Anto tur dia bo ta lanta cu un situa e situacion mas brua, mas brua, mas brua. Anto bo sa hopi actornan ta bini papia e cu e ta birando bo pa pa mi bisa un palabra hopi sushi. Lamentablemente. Anto mi ta kere cu M 21 den su posicion actual wak Daisy a caba di yega di hopi reunion nos ta sigui traha si. Nos no por keda den un ambiente contaminante manera nos tin awor aki, pero lamentablemente nos tin cu busca un solucion si, pasobra pueblo afo no por warda te cu ora e grupito di nos, di nos mi ke men e grupo cu tin e rol di decision por yega na un acuerdo, cual cu ta, pero mester bini un acuerdo as soon as possible. Riba di dje, politico bo ta. Bo ta sita akinan di di 30 dia i algo. Kiko inisiativa bo por tuma pa kuminsá un proseso pa trese klaridat? Pasobra UPB a bisa mi ta bai mesa mas. A lo menos el a bisa e no ta konfia ni abo sigur ku no na mesa. Mi no sa. Mi ta haya hopi pekuliar ku UPB no ta konfia nèt ami. Mi tin hopi gana di sa kiko ami a hasi UPB spesifikamente ku UPB no tin konfiansa den mi persona. Bo vota nunka UPB? Ablief? Bo vota nunka UPB? Tempu bo tabata. Ciudadano liber? Boso tempo mi tabata ciudadano liber mi ta mas afó ku mi ta na Boneiru. Ah bon, ok. Laga e prepara nos. Pero. Nochi mi tin ku klara un kos tambe, pasobra ta papiando komo si fuera òf a wòrdu vosiferá efo komo si fuera ta ami mes ku mi mes riba mi mes kuenta a kana kibra na mesanan di kombersashon. Na dos mesa mi a presentá. Mesa riba invitashon di UPB mes, ku ta e promé, e di e promé kombersashon. Sí, sí, esun di dos di bo ku un di nan. Anto e di dos invitashon, Di Salma. tres mesa, trouwens, Tres. dispensa, tres mesa nos a sinta. E di dos tabata invitashon di Salma, einanan Salma a invitá mas partido al mismo tiempo. Ta na e mesa ei UPB a tuma nan posishon ku nan no ta papia na mesa si ami ta na mesa. Anto ami no a lanta for e mesa bai tampoko, paso Un ta kana mi a kana kibra yega na e mesa. Mi a haña un invitashon ofisial pa tabata tei na e mesa. Pues e kombersashon ei tambe despues di yei bai ben e anochi ei, e kombersashon a wòrdu será. Ke men no e lanta bai fe mesa eigenlijk. No. Uniko kos e UPB a informá ku nan no ta Ku sinta nan na no ta mesa sinta. tantu. Anto Oké. ahorita tin un salimentu bai para pafó. Si, pa wak ku por. Pa wak kiko kon ku a ta pasa. Uiteindelijk a bolbe sinta bèk paden. Anto a sera e kombersashon. Salma a sera e kombersashon. Anto e ora di mes nos a lanta yama otro bonochi, ami a bai i mi sa, so mi tampoko no ta hende kens, mi sa ku e momento ku mi bai lo habri otro kombersashon. Dus te mesun anochi nan a habri un kombersashon nobo pa nan a sigui. Pero no ta asina ku ami a kana kibra zomaar na mesa. Anto di tres tabata riba invitashon di Demokrat. Si nos tabata mara na Demokrat nochi nos no tin mester di risibí niun Invitashon di Partido Demokrat pa sinta na mesa pa wak over di posibel formashon di un koalishon nobo. Pasobra e ta make sense toch? I si tur hende lesa invitashonnan di Partido Demokrat, niun kaminda den e invitashon ei M 21 ni Daisy Coffie no ta wòrdu menshoná tampoko. Sí nan ta menshoná ku frakshon di frakshon Vrolijk ta dispuesto pa sluit aan na e e mesanan di kombersashon ku nan ku demokrata Ku demokrata guia. Sí, ku demokrata mandando invitashon. I ora ta a keda eigenlijk dos hende ku no a tuma inisiativa. Ta M 21 ku MPB. MPB no a tuma niun. No a tuma niun Oké. MPB no ta aki djabièrnè mi tin MPB, a lo menos e presidente mi tin akinan. M 21 ke tuma inisiativa? Nochi wak, Fo'i komienso nos a papia esaki tambe den nos seno ku kisas ta bon pa nos tambe tuma un inisiativa. Sinembargo komo ku ta tin varios inisiativa kaba andando pasobra UPB a bula sali tuma e lead kaminda ami ta bisa ok por tal lo tabata bon pa a laga Salma tuma e prome lead pero nan a tuma e prome lead despues di nan Salma a tuma lead despues Demokrat a tuma lead dus mi ta haña un tiki Disrespectful, falta di respet, si entre tanto cu tin Boso tambe otro, cuminsa? Si, nos tambe cuminsa. Awe tardi nos tin reunion di board, nos reunion mensual di board y di Oké, problema di team board. M 21. Bo, e, e iniciativa cu democrata tuma tambe no a resulta den nada, cu bo sa? Te cu ainda Asina leu ku ami sa no a resultá den nada. A lo ménos nos no ta na altura ku el a resultá den nada. Mi no sa si demokrat, pasobra demokrat ta sinta ku kada unu apart. Dus mi no sa ku otro agrupashonnan ku e por a resultá den Por algu. sierto, esei ta e manera di negoshá. Ta inkreibel pa bo sa negoshá ku sinku grupo na mesa. Ta un lokura. Manera mi a bisa bo, Bo e senta reunion. unu, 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 despues tur na mesa. Korekto. Pa bo hesa unda tin tera komun pa traha. Donde, exacto, no tin tera fértil. Sí, correcto, sí. Correcto. Anto manera mi a bisa bo, e reunion, esey tabata e unico reunion cu mi tabata presente como presidente di partido, sobra di reunionnan Daisy a trece informacion cerca nos sí, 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 pero ami logico. no tabata tey. Pero desun di democrat, manera mi a bisa bo tabata un reunion basa riba respeto, igualdad, caminda nos a pone clarito cual ta nos posicion pa nan sa Si nan por sembra riba e tera fértil di M 21. Korekto, hopi bon. Ok, awor riba e pregunta di bo nochi, mi tin ku bisa, mi por tuma un inisiativa, pero mi pregunta awor aki ta inisiativa pa ku kua formashon? Pasobra Bo, si mi na e, si mi warda, konta, warda, si. warda, na tin heridanan hopi grandi habrí entre otro koleganan den Ma raad. ta esei mi ke yuda bo. Matematicamente si bo evita democrat, laga mi papia como e prome cu tin tres. UPB a bisa mi ke sinta ku bo na mesa. Oké, bo ta kla. Bo a kuminsá ku demokrat, dus e opshon ta hala Salma seka òf hala MPB seka. Bo, da, realidat ta bisa bo ku e no ta bai. Ami ta pensando ku e no ta bai ta asina fásil. Oké. Mi a purba fula tera aki aya kaba. Mi no ta sinti e entusiasmo ni di parti di Salma. Pa kòrda mi no ta bisa ke ta imposibel, pero mi no ta sintiendo e entusiasmo ni di parti di Salma. Pero tampoco di parti di MPB. Nochi corda ami semper m'a considera mi mes un bruggenbouwer paden na Eilandsraad. Dus como tal mi ta bon cu tur hende. Ta awor mi ta tende cu UPB no ta confia mi, cu UPB tin problema cu mi. Dus mi tin bay wak aki a pasa ta ken a kima e parti di e brug cu tin cu yega UPB. Pasobra esey ami ta sa mes cu e brug ta kibra of ta kima aparentemente. Hecho ta cu aparentemente tin algo e bandanan cu nan no gusta mi ni nan no ke mi around. Banda di UPB. Fine. Ami ta ok ku mi. No problem with that. Ami ta sigui hasi mi trabou ku mi a huramentá p'e, ku mi a primiti pueblo ku mi ta hasi den Konseho Insular. Mi lo ke papia, mi lo ke habri un un òf tuma inisiativa pa habri un rondo di kombersashon. Anto kisas mi tin ku hasié tambe pa nos tin. On the record. Sí, preto riba blanco tambe, cu tal y tal intento tambe a purba wordo haci, pero nos no a logra nada. Lo por. Sinembargo, n'e momentonan aki nochi ya pa dos siman caba, ami a tuma riba mi mes cu mi tin cu paso cosnan, otro conan tambe ta sigui normal ta tumando lugar of cosnan cu tin cu wordo atende. No ta crisis di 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 gobernacion. gobernacion so No, ta tin. crisis politico. Sí, precies. Dus ami ta siguiendo den raad Preparando, atendiendo topiconan cu mester subi agenda, cu mester atende den den comisionnan y tambe den reunion di toma di decision y forma opinion otro siman. Pues nos tin cu wak un rato, mi ta kere awe tardi, un momento cu mi keda di trece punto aki dilanti pa nos wak si nos ta si ta bal la pena pa nos bay hinca tempo den e parti aki tambe. Mi ke bisa si, y mi a tende nochi mes tambe a mencione y mi a tende señor Boy tambe a mencionele, No ta asina ku Boneiru ta sin gobièrnu òf sin gobernashon. Echo ta ku tin un kolegio ehekutivo, tres diputado, nan ta trahando tur dia nòrmal. Echo ta ku nan no ta gosando òf nos no sa kuantu steun, kuantu sosten nan tin di miembronan di Konseho Insular. Lokual nos sa Kuater awor ta aki sigur. ta kuater sigur. Sí, kuater sigur, pero nos no sa ku nan tin sinku, ku nan tin ocho, ku nan tin nuebe òf n'e momentonan aki Nan tin kuater so. Mi no sa. Esei ta interesante tambe pa sa kon e pidi ta, pero sinembargo mi no a mira niun moshon di deskonfiansa tampoko subi mesa despues ku Salma. Nos a mira varios moshon di deskonfiansa subi mesa de e pasado. Fe oktober segun mi tin un par di dos tres bia moshon a drenta di mes ke no pasa e ta bolbe subi mesa e otro reunion. Dus nan a bai bin varios bia. Pero n'e momentonan aki esei no ta e caso. Mi a papia over di un posibel mocion di di tolerancia mientras tanto cu nos ta atendiendo e situacion pa yega na un otro posibel formacion, pero mi ta comprondiendo di otronan cu nan no ta masha motiva pa sostene un posibel mocion di tolerancia. Pues esei tambe ta. La mi yam'é kologá na un hilu, pasobra ku mi no ta van plan tampoko di bai hiba un moshon di toleransia dilanti ku aworó tampoko no ta pasa òf ta keda bisa stak stak atrobe ku tin ku bolbe subi mesa atrobe otro otro reunion etcetera etcetera. Sí, e ta wòrdu afgewezen tòg si si no. Eksakto, sí. Anto mi ta bisa awor aki mi energia, mi tempu, mi mi motivashon mi ke hink'é den kosnan tambe ku otro konan ku ta sigui Cana paso tin mas cos y hopi otro cosnan cu nos tin cu atende den raad mes tambe pa sigui padilanti. Ok, e ta un hecho manera bo a caba di conte, con ta controla awor e gobierno cu no tin un mayoria su tras, con pa pueblo sa cu loke e gobierno ta haciendo ta na interes di e pueblo. Loke cu tin awor aki riba mesa, tur loke cu ya caba nos a trata y aproba den Conseho Insular, Previo na e entrega di e karta di Salma, tur eseinan ta sigui kontinuá normal n'e banda di Kolegio Ehekutivo i tur tópikonan nobo ta bini Konseho Insular souwisou pa bin wak si tin sosten di mayoria pa por. atendé ku nan pa e parti di ehekushon. Ta p'esei tambe nos a mira por ehèmpel e ordenansa di e maneho di toezicht en handhaving ei a pasa despues ku Salma a entregá su su karta. E e maneho ei a bini reunion di forma opinion i di toma di desishon. Nos a trat'é ampliamente, tur hende duna nan nan punto di bista i pa tur e nuebenan imaginá bo esei a pasa unánimamente. Tur nuebe miembronan a mira e esensia i e importansia pa a laga esei pasa na bienestar di pueblo di Boneiru. Pasobra nos si no nos ta sigui ku e kosnan tur bruá akinanan. Asina ei mayoria kos ku drenta awor aki na serka nos na Konseho Insular lo subi agenda, dispensa, lo subi agenda, lo wòrdu tratá den komishonnan normal manera semper pasobra ton kos ku ta awor nos ta bai hasié. E diferensia ta ku anteriormente na e karta di Salma e Kolegio Ehekutivo por a konta mayoria biaha, no tur biaha esei ami por bisa ku no ta tur biaha ora ku nan trese e punto ei nan sa kaba ku nan tin sinku voto. Pasobra no ta tur biaha tur ful e koalishon ei ta kompletamente 100% di akuerdo ku e loke ku nan sa ku ta biniendo raad. Dus en realidat no tin un kambio. Tópikonan ta bini raad i na raad ta buska e mayoria pa e por wòrdu stipulá den un reunion di toma di desishon, anto pa e ora ei e bai Kolegio Ehekutivo pa wòrdu ehekutá. Oke. Pero e punto ta ku bo por konta riba e mayoria nan ta bisa, bo por konta si mas pa kada bia promé ku bini raad eigenlijk Mi ta magina mi ku e Kolegio Ehekutivo òf e diputado en kuestion tin ku fula tene bin raad ku e tema aki òf no bin raad ku e tema. Pasobra e banda i a banda tambe a realisá ku awor aki for ta bisa si bo sa ta kontra dje pero bo sa a vota pro maneho di handhaven toezicht. Dus aki bo sa tin kontra e gobièrnu. Sí, pero nan no mester mir'é, No, no, ami hende ta, no mester mir'é contra dje gobierno. Bo mester mir'é awor aki cu nos ta bay wak pa topico. No, no, comprende mi ke Imposibel no, cu comprende si mi. nos bin. Si un, un, un grupo bisa, mi no ta di acuerdo cu e gobierno actual, ya, mi no ta di acuerdo cu ne, esun di mas malu. Pa definicion, bo tin razon, pa etica ta tur cos cu e gobierno bin cune bo ta vota contra, pero politicamente ta con con N'e momento con Salma lo bisa te esaki si esaya no. N'e momento aki nochi mi ta kere nos tin cu pone politicamente un banda y mira e bienestar general di e pueblo. Si e cos, e topico cu ta riba mesa ta na bienestar di e pueblo, ta con Políticamente bo ta bai contra dje. Bo no por pone e ora y e bienestar político riba e bienestar general. Dus e ta un situacion por ta pa cierto personanan un tiki laf, un tiki fastioso. Ami a yega di vota contra di cierto cu nan ka subi mesa. Pasobra cu ami ta haña cu tal y tal cos n'e momento ey no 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 necesariamente mester ta tin e prioridad, cu ta tin otro cos cu ta tin prioridad. Mi no ta wak e ora ey. Políticamente mi ta wak e bienestar general di pueblo. Anto mi ta kere si nos por logra pensa un tiki mas ayá di loke nos a custuma pensa, e cos aki lo por traha te caminda cu nos por. Pasobra mi ta bisa e pida ey pasobra mi no sa cu nos ta logra mantene asina aki te mart, por ta aki dos luna, aki tres luna, kisas, ami no sa cu tin aki dos luna, tres luna aun e necesidad. Pa tin cambionan, pasobra nos tur a cuminsa mira cu tin un movicion mas practico, mas mas agresivo for di den BC. Esey no ta paso Salma a entrega carta. Esey ta paso ya caba nan tabata planea di tal forma for di aña pasa cu e aña aki lo tin varios proyectonan y cosnan cu mester tuma luga, cu lo tin cu tuma luga entre e februari aki cu februari otro aña cu Dios ke. Mi ke haci Carlos un pregunta delicado pero mi ta haci. Hesus. Bo ta analisa cu e tere bululu cu tin aki ta basa riba mal maneho of e tin un tinto personal? Absolutamente un tinto personal. Un tinto personal nochi mi ta kere ku ta basá riba inmadurez polítiko, esei ta un punto importantísimo. Anto mi ta kere, mi por mi por asegurá tambe for di mi punto di bista ku tin, kon mi por bisa, no doble agenda. sino tin un posishon públiko i un otro privá. I segun bo e privá a bruha ku e públiko? Absolutamente. Mi tambe ta yega na e konklushon. Pasobra si mi skucha loke e polítiko ta papia aki, de fakto no tin nesesidat pa maneho pa basha e gobièrnu abou. Kompletamente. Mi mi ta sinti e urgensia ei den e, dame yam'é e sinkunan di otro banda awor aki. Pasobra si e sinkunan di otro banda, no e kuaternan, e sinkunan di otro banda ta tin urgensia pa baha e gobièrnu aki pasobra e ta aktuando robes pa maneho. Anto maneho pa mi nifiká ke no ta presta pa gobièrnu, pa pueblo. Mi por mira dikon awor aki si ta aki nan no ta haña otro riba e. Ta un un ehempel simpel y sencillo cu mi ta wak for di mi optica. Nos tin diputado Wever cu el a sinta mi ta kere seis luna pasa. Seis luna. Cinco o seis luna pasa. Un persona desconoci pa hopi hende, persona cu a yega Boneiru un par di luna prome cu eleccion, un par di tempo prome cu eleccion pasa, anto el a sa di drenta Serka nos, pasobra nos tin vishon kompartí, nos tin sierto balornan ku nos ta kompartí. Mi ke men en 21 ku Anthony Wever, anto despues ora ku nos tabata tin e oportunidat di apuntá un diputado, Daisy a hasi evaluashon, anto el a bini serka nos, el a bisa mi ta kere ku e persona ideal ta Anthony Wever. Anto Anthony den e seis luna ku tin komo diputado su gestion, El a konfrontá diferente situashonnan kompliká pa un persona, uno, ku no ta polítiko, dos, un persona ku no tabata bibando akinan na Boneiru. E konosé sirkunstansia. E no ta konosé kon e e mentalidat i kon e kultura. E kultura, etsetera. Pero el a sa, el a sa, esei mi ke hasi énfasis, el a sa den un periodo kòrtiku di toma e situashon den su man i drai Caminda nos tin awor aki cuater carta, segun mi, CFT tin caminda ta elogia di un forma of otro e trabao di diputado di finanzas. Nos tin un aparato, e directoradonan, directoradonan cu ta bao di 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 diputado di finanzas cu nan ta trahando a gusto cu Anthony Wever. So, aynan bo ta ripara cu BZK, tur tur e instancianan competente nan ta den agrado con loke ta sucediendo den finanzas. Anto aynan, manera nos a bisa, nos ta papiando di maneho. E ta nifica cu tin un bon maneho. Pa despues subi riba un mesa di negociacion cu e persona aki, Nos por drenta den un negociacion cu bo, pero e persona aki no por ta diputado. Pa bo. Pa bo. Bo ta, e ta dicidi hasta pa mi awor, no pa Bo ta nan. comprende kico mi ke men? Figura bo si bo bisa nan bo ta ke James como diputado, ki lo pasa? Anto mare bo bo sa cu hasta James a wordo propone como diputado di finanzas na Salma. Ok. Anto yori ami ta puntra mi mes, pakico nos ta comprende yori bao di vak gedeputeerde? Ja, m'a comprende. Nochi, ami, ya cu Carlos a trece pida aki dilanti, mi ta, mi ta uni mi mes na loke Carlos a caba bisa. Anthony Weber a sa di demostra cu como un, un persona cu sa, cu tin e conocemento, cu tin e, e estudio necesario. El a sa di haci un bon trabou. E bon trabou di dje a wordo tambe reconoce dor di tanto CFT como BZK y varios otro instancianan cu kendenan of organisacionnan cu kendenan e tin relacion cune. Nochi si nos no por mira mas leu cu nos nanishi pa nos purba na tene e bon krachten, e bon forsanan ku nos tin. Anto tòg nos ke keda shòbel, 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 anto nos a bin papia di polítika nobo òf estilo nobo, polítika moderno, esti. Anto mi ta puntra mi mes, Hoe dan? Kiko, unda e modernoheid ta keda? Unda e e estilo nobo ta keda? Unda e estilo otro ta keda? Paso, ken por bisa mi ki dia nan a tende Anthony menshoná nòmber di M 21 for e dia ke ta sintá seis luna ei den? Hamas! Tony a plak su funshon òf su trabou na polítika. Hamas Tony a trese trese dilanti algu komo M 21. Paso Tony tin pashon pa su trabou, e sa kiko e ta bezig kuné, Tony no ta ken ku ta. Nos tur ku sa di unda Tony ta bin, Tony ta bini di un instansha ku t'ei pa sondia, investigá posibel korupshonnan rònt den tur e OL, entidat públikonan, sí, ku tin den e bes. Ta di un instansha ei asina ei Tony ta bin. Pues, hoe dan ku Tony no por hasi e trabou? No, pero mi ta kere ku Pasobra nos di mester. diferente manera a wòrdu bisá ku e no ta kapas. Pa hasi e trabou den e na e mesanan aki den e diferente medianan ku mi a tende. Shonnan, esnan ku konosé Tony sa ku Tony ta kapas. Ma ta kapas so ku e ta di M 21 mi ta papi'é. Mi ta papi'é pasobra el a demostrá. Anto si tin otro diputadonan ku a demostrá ku nan por hasi e trabou, so be it. Kualke koló ke ta, di kualke partido ke ta. Pero laga esunnan ku por hasi e trabou, no kita unu ku ta hasiendo un trabou bon, ku nos ta kanando den e bon direkshon, pa bai fula tera i a banda nan pio ainda den un par di lunanan ku a sobra nos entre awor aki ku e e elekshon. Nochi nos tabata asta pasobra pidi aki nos a nos a papiele den seno di direktiva tambe kon nos ta para entre Tony ta riba nos lista, anto Salma a puntra permit, autorisashon, pa por draag voor Tony komo su diputado. Pa nos tambe tabata, hey, nunka nos un pensa riba e pidi, pero ok, kiko ta nifiká pa nos? Paso ora Tony bai Un rekonosementu di su trabou. Sí, sí, anto eri E no ta einan komo M 21, pasobra e ora e ta diputado di Salma, pero su trabou sí ta sigui na òrdu manera ku e ta tene einanan. El a, no, e ta diputado di Salma, el a un apoyo di Salma. Eksakto, anto eri pa nos esei ta importante ku e bon trabou por sigui su kaminda pa kaminda ku nos tin ku yega. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, bon tardi, nochi con mais Luis Larena. Bon tardi na bo invitadonan tambe. Kita fe biento si, kita un tiki fe biento. Ok, nos a purba. Ya. Mi di Daisy a caba usa un palabra hopi importante hoy cu Kaya ta papia, laga no bute asina. Awo e pregunta pa Daisy ta ta cu ke obo si ta e tabata e partido grandi manera nan a bisa awor aki, anto cu E otronan ta partido chikitu ku ne lo bai ke mesun desishon di ok un deputado pa kada un. Ya. Esei ta bo pregunta? Esei ta pregunta. Ok. Bon Pregunta, tardi. si. Mi no sa ta ken, pero bon tardi na e persona ku a kaba yama. Julius Clarenda. Ah, Julius Kombai. Bon siman. Naturalmente nos lo a bai ku unu unu unu. Mi so no por hasi nada tòg? Nos ta mirando woke partido grandi òf mas grandi. La mi yam'ele mas ku mas tantu asiento den Konseho Insular den momentunan aki, su so no por forma e koalishon. E tin ku saka sinku. E tin ku yega sinku pa e por forma. Anto, pa ami foi ora ku bo mester No, pero loke mi ta kere, kompartí. loke, ah, ok, si, tal bai. Foi ora ku bo tin ku kompartí ku otronan, òf kompartí no ta e palabra, koperá, bo mester di un koperashon ku otronan pa bo por yega e doel final, e meta final. Pa ami ta mas ku lógiko ku unu nos ta sali for e punto di bista di igualdat pasobra e kantidat di stul no ta hunga un ròl. Kantidat di stul lo a hunga un ròl si mi ta tin òf si e partido grandi ei ta tin sinku asiento, anto su so ta bai paden. Einan e ta hasi deshasí manera ke ke, manera ke ta ya ta bon. Pero for e ora nos tin ku Koalishon. yega na un akuerdo entre mas partnernan di koalishon ta Imposibel ku nos ke koperashon di un otro partner, anto nos no ke pa e partner ei ta na igual nivel di fo'i ora nos forma einan. Ta buskamentu e problema fo'i komienso tòg? Promé ta kuminsá mes. Esei ta negosiashon. Dus pa ami, pa ami si, Julius, pa ami si mi ta tin kuater asiento, ku mi mester di unu òf dos òf tres òf sinku mas pa nos forma, kada unu ta haña su diputado. T'esei t'e forma di mas mihó tambe ku bo por funshoná despues den e formashon ora ku di una bes bo ta formá ei. Ok. Oyente bo ta liña. Mi mi opinion, mi n'konosé e deputado, mi opinion, mi n'konosé e deputado, pero ami ta sinti ku tin un miedu pa e deputado ku ta sintá ei, ku ta Weber, yega elekshon. Dikon? E ta haciendo un bon trabou. E ta haciendo un bon trabou, anto tin miedo pa e yega eleccion, anto pa e no bira popular. Ami stima mir'é. Si mi ta robes, sorry. Pero kiko awor ke a bira gewoon ta Weber te ko, MPB te ko. Tun laga laga ami a IPB mester a forma laga Weber a toka mi deputado sigui hasi trabou. Un kon mi ta sinti, un kon mi ta mira tin miedu p'e meneer yega elekshon pasobra nan sa ke lo bari elekshon. Oko mi bisa e meneer ta hasi un bon trabou. Sin gaña. Ami nomber ta Jurek Marchena. Sin miedu, e ta locual mi curason ta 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 sinti. Bo comprende? E meneer ta haciendo un bon trabou. Bo comprende? Anto tin miedu pa e meneer yega eleccion. Pakico? Awor si bo laga sinta bo aki, e ta yega eleccion toch. Awor kico bo a para? Bo a fo'i gobierno, e si e den, e gana bo toch. Bo comprende? Ami ta tema mire. Ta mester bo mester a bai eleccion, bai den gobierno, anto laga e homber traha numa. Kita e cartera di finansa pa e dje duna e otro. Laga e traha fácil, e e tuko ami ta mira. Esun ku ke rabi, esun ku ke kik nan ke hasi nan muri na rabo. Toro. Toro Juri. Bon, atrobe loke nos a yega na e konklushon, e tin tinto personal, awor ke e tinto personal ta e Wever, pero e komienso di henter e bululu ta personal. En ta di maneho. Lamentablemente e pruebanan E ta mustra esey. Bo ta comprende? Esey ta algo cu. I i mi lo mi mester confronta cada un cu Abo abo mes como politico sin ta idea. Bo sa nochi wak. Mi no ta bisa cu maneho ta 1000% bon. Natural cu Anto no. mi ta kere cu niun hende cu drenta sinti iden lo tin un maneho feilloos manera nan ta bisa na Hulandes. Un maneho limpi, 100%, 200% bon. Tin cos cu por drecha. Of course. Nos mester drecha, no por, mester drecha. Cuantu biaha mi bini na radio cerca bokinan of na otro medianan di comunicacion y splica cosnan cu mi mes tin problema cune di paden. Pero ami no ta den e parti di ehecucion, mi parti ta na e parti di Conseho Insular. Si, mi ta duna si mi aporte den e sentido di conseha, haci pregunta, duna conseho na nishonan, eyfonan tin reclamo riba tal y tal y tal y tal, ban purba dreche. N'e otro banda anochi mi ta parti di un koalishon, ami tin awor aki un òf ami, M 21 tin un diputado paden, mi ta hopi mas stringento k'e diputado ku ta ku M 21 ta responsabel Pasobra ta bo p'e, reputashon pasobra ei. e ta di nos. Dus mi ta hopi mas stringento riba dje ku riba e otro diputadonan. Naturalmente mi ta hala atenshon tambe di otro partnernan di e koalishon ku tabata tin ei. Ku tabata tin promé pa nan tambe. Pone kandela bou. Sí, hasi algu na nan banda, pero mi no por ta exigente riba nan dos, e otro dos diputadonan manera mi ta riba esun ku ta di nos, òf voorgedragen dor di nos. Anto danki na Dios ku nos tin un Tony duna, manera nan ta bisa duna Cesar loke ta di dje, ami lo a bisa hopi duna Tony loke ta di Tony. Nos tin einan un diputado. Competente manera cu Carlos ta bisa, inta nos ta bis'é. Un profesional. Un profesional e ta, anto otro instancianan a reconoce como tal. Dus dun'é loke ta di dje. Haci uso di su capacidad pa boso tambe por a cana bay dilanti. Correcto. Pasobra nos ta dispuesto pa el a keda einanan, no bou di e bandera di M 21, pero hunto cu Salma. Pa sigui yuda e koalishon nobo ku lo a sinta einanan pa sigui kana padilanti. Korekto. Pero no a hasi uso di e oportunidat. I algo si ta bisa e te blachi tabata di oro ku flor dor di dje. No kualkier flor. Oyente bo ta lia. Hallo. Hallo. Ya, papia bo. Sí, bon tarde na horario escucha na. Escuchando e programa, no? Mi ta comprende ki Daisy ta splica con e cosnan a bay. Mi ta comprende di parti di UPB tambe pakico nan no ke forma un gobierno di e forma ey. Caminda nan ta bisa nan ke siguridad pasobra cu tin hopi bulador di cura. Anto esey nan tin miedo di dje cu nan caba forma un gobierno anto bo ta haña cierto partidonan dando bisa cu ta mas chikito a bin cu presion, bin cu exigencia. Anto ku ora ku nan no por haña lokual ku nan ke, anto nan ta saka stekker. E koe a bira un kustumber na Boneiru. Pero Fermin, Fermin, kon bo ta evit'é? Legu mai, legu mai UPB, abo mes analisá para pafó. Tres di un partido ku tin ku bin traha ku dos. Kon bo ta evitá bulamente kurá? Ni den bo mes partido bo por evit'é. Sí, mi ta, mi ta komprendé, mi ta komprendé. E ta bai tòg. Pero e koe a para bira nochi meni ku bo no por, bo no por konfia yun hende mas awor ki bo ral den politika manera nos a bai awor ki, bo no por konfia yun hende mas. Mayoria no mester a invitá niun hende na niun mesa di negosiashon e ora. Ta, bo no sa kiko nan pensamentu ta. Anto vooral ora bo ta traha ku kolishon, koalishon, ku riba basenan chikitu bo tin dos tres hende, dos tres grupo ku bo tin ku traha kuné, bo no sa kiko bo a ña bo kuné. Bo ta defendé mi a defendé UPC, pero no tin no tin pa años a mira e kosnan a pasa na Bonaire aki, anto mi sa kon no hasi pa para nan tampoco. Bon. Mai ora ei Fenchi, bon dia, bon siman. Fenchi, mai ora ei e grupo ei ku no tin konfiansa den niun hende ei no mester a ni tuma lid ni bai sinta na niun mesa di negosiashon pasobra bo Bisa sa ku sinta bo ketu so warda, eksakto saka sinku asiento pasobra su bo so. eksakto pasobra bo Traha sa ku bo duro tin pa ku saka traha bo ku sinku mas asiento. hende. Abli? Traha duro pa Traha saka bo saka sinku sinku asiento, asiento, si, kla. pasobra bo no ta bai traha ku koalishon. Korekto. Bo ta un partido ku no ta drenta den koalishon. Paso en ta en ta bai. E lo bo bo gaña niun siguridat. Anto by the way nan mes tambe por saca stekker. Animas ke nan pone Rob Jetten di Hulanda bin sinti No, anto nan mes tambe ku nan tres asientonan tambe por saca stekker toch? E si e politica ta den Eilandstaten ta tuma lugar no den BC toch. Ta den Conseho Insular politica ta tuma lugar no den BC. BC ta trahadornan ta. Ehecutor. Si. That's it. Pero laga nos ban purba rond af. Tur e cos aki. Tin un elekshon aki diesun luna. Ma tende awor ei nan tin miedu di Tony Weber. Pasobra e haña popularidat. MP 21 a kuminsá prepará pa elekshon otra vez? For di aña pasá nos ta bezig kaba ku preparashon pa elekshon di binti 27 nochi. Bo a yega puntra mi e pregunta aki kaba ta kon nos ta bai hasié. Hustamente paso No, pero awor ta mas cayente. P'esei mes, hustamente paso e tempo ei tambe ta tin cayente heit. Ta p'esei bo puntra mi den e programa aki, mi a bisa bo cu nos tin cu bai wak con ta con ta bai atende cune, paso en berdad e momento cu bo a trece dilanti ta tin hopi issues riba mesa y nos tabata forma parti di e coalicion cu tabata comiendo e vra di eifonan. Nos a cuminsa for di aña pasa cu preparacionnan pa eleccion di binti 27. E no ta mesun fásil ku biaha pasá ku nos a bai nobo nobo, pero mi tin fe i mente hopi positivo ku nos komo M 21, komo e partido ku ta un diferensia kon ku bo bir'é bo bòltr'é, ken ku ke por bisa kiko ku nan ke, pero nos forma di hiba politika ta kompletamente diferente di e otronan. Kisas nos no a logra tur nos metanan ku nos ta tin fo'i komienso den e den e gobièrnu aki, pero echo si ta ku mi ta kere ku nos ta bezig riba e bon kaminda pa tin un bon preparashon pa nos por bai kuné elekshon. Completamente. Recruta candidato caba? Nos nos ta trahando duro riba e pida ey, anto pero mi ta kere ku importante fundamental den e momento aki ta ku nos ta donando un Un imagen di con e politica mester ta anochi. E ta sona un tiki, no arrogante, pero e ta sona un tiki fuerte, pero ta berdad. Nos a, nos a bay discusion, nos a bay negociacion, nos a tende, nos a wak con e coy ta, nos a wordo trata di un forma discriminatorio, pero ketu bay nos tey. Esnan cu ta yama nos partido chikito, wak con ferfelo hende chikito por ta. Awor aki nos ta ku e diputado mas estimá, mi ta kere ku mi por segurá e koi, e diputado mas estimá na Boneiru ta serka nos. Anto por ta peligroso. Anto awor aki mi nos ta drentando den un periodo hopi importante, di parte polítiko ta un periodo preelektoral, pero den e situashon ku nos ta bibando ta un periodo de urgensia, mester solushon urgente na e situashon polítiko i nos mester wak ke vishon nos Komo organisashonnan polítiko ta bai tin ku wak pa nos trese un solushon pa Boneiru mas pronto ku ta posibel. Anto finalmente en 21 bo sa a yega pa keda. Esei ta duele quien le duele. Sí. Komo bo usa e palabra arogante mi ke duna bo un sabiduria bai kuné. Arogansia ta nifiká ora bo pretendé ku bo ta mihó ke otro. Grandesa di un hende ta Kore mehorá su mes situashon. I mi ta kere nochi. Un sabiduria, e di dos sabiduria esei ta pa bo, jefrou. Bo tin mester paga lus di e otro su kas pa lus di bo kas bria. Sòru pa bo kas ta bria. P'esei mes nos ta hasiendo tur dia di nobo. Anto awe nos a siña si. Bo a siña? Completo. Wak te ultimo a pida. Danki pa oportunidad nochi. Nochi mi ke bisa algo mas tambe. Esnan ku ta haña nos partidonan chikitu, saka doi stekker, etc. Etc. Mi ta kere e ekspreshon ei ta bisa mas di nan mes ke ta bisa algu di nos ku ta partidonan mas chikitu. Pero toch bo mishi bo mishi kuné pero un ta partido chikito nan a saka stekker den e periodo di 2015 pa 2019. No, dat klopt. Den den 2015 despues nan miembro di e partido di mas grandi a saka stekker. Dat klopt, pero awor aki ta nos komo partidonan chikitu ta wòrdu menshoná i denominá komo sakadónan di I stekker. awor ke tro Hasidó di awor ke ta kosnan di awor ke trobe ta muchachada. un Tur e miembro kos di un ei partido grandi ta a saka hopi stekker. ta hopi opinion òf òf ekspreshon opinion no hopi ekspreshonnan hopi diskriminatorio naar kolega politisi nos a skucha den e simannan ku a pasa aki òf lesa nochi. Mi ta kere ami no ta bai En riba tur e kosnan ei, sí, mi ta bisa, mi ta laga tur hende pa Dios. Nos ta sigui lucha na nos banda kinanan manera ku nos por pa nos pueblo, paso al fin i al kabo nos a bini pa traha pa un mihó bienestar pa nos pueblo di Boneiru i e isla den su totalidat. Pues esei nos ta bai p'e. Forsa, tur kos bon bosan tur dos. I mañan bosan lo tende un programa di CFT. Nos a logra haña e board di CFT pa bin splika Kiko CFT ta, kon nan ta mira finansas públiko di Boneiru, kon nan ta kompará e finansas públiko anterior fe 2020 bin ariba i kon nan ta eksperensiá trahando awor ku un diputado di finansas, nòps nòps, di seis luna. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu lo nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.